sinu jaoks Jumal? Hea, Milline Jumal veel on? lahke, tore, sõbralik. Ta on lahke, ta on tore, ta on kaastundlik. Hea ja tugev. Hea ja tugev. Johan, sul? Särav. Ja kuidas sul on need laagrid meeldinud? Väga hästi. Ja mis te olete siis teinud? No neid tegevusi, mis seal antakse meile. Ahah, ja mis need tegevused on? No üks minu lemmikutest on ööhäire. See, kui me pidime õpetajad päästma. Kui te pidite õpetajat päästma? Ahah, ja õnnestus see õpetaja päästmine? No tore kuulda. Piibli lugemise laagrite algus oli nii nagu paljud asjad Jumala riigis algavad. Kõigepealt on üks mõte, üks mingisugune idee vaikselt tuleb su südamesse ja see ei lähe sealt ära. Aga piibli lugemise laagritega oli ka üks probleem, mis nagu vallandas või toetas seda mõtet ja see oli see, et 90ndate aastate lõpus ja 2000ndate alguses oli palju lapsi pühapäevakoolis, aga need lapsed ei tulnud edasi koguduse noortetöösse ka mitte. Nad nagu kukkusid ära sealt silla pealt, mis tuleb pühapäevakoolist siis kogudusse. Mina olen käinud PLL-i laagrites alates sellest, kui ma olin 8-aastane ja iga aasta ma olin üldiselt osaleja, kuid viimasel 3 aastal ma olen olnud kruus ja nüüd ka tiimis. See on olnud üks väga imeline aeg, iga kord see nädal-paar suvel ja ka need tiimi ettevalmistusseminarid. Ometi ei olnud selle laagri eesmärk piibli lugemine kui selline, vaid läbi Jumala sõna aidata noor kohtuma Jumalaga ehk siis isiku kohtamine läbi Jumala sõna. Ja kõrvaleesmärk oli see, et see esimene või need esimesed piibli avamise katsed oleksid positiivsed, väga innustavad ja noore elu muutvad. PLL-i laagritel on olnud päriselt mõju. Seda nii meeskonnale kui ka noortele ja lastele. Meeskonnale ja tiimile just selles osas, kuidas nemad on kasvanud, kõigepealt ise saanud toidetud Jumalas ja kasvanud juhtideks, kasvanud teisi jüngerdama ja samal ajal ka need noored, kes osalevad, kuidas nemad on saanud toidetud Jumala sõnaga nendes laagrites. Ma mäletan ühte seika, ühte laagrit, kus ma teenisin kaasa, olin üks laagri juhtidest. Tegelikult ega me palju ei maganud seal laagrites tiimina, niimoodi just piisavalt, et Jumal kuidagi andis seda jõudu ja energiat. Aga ma usun, et just need palved kandsid ja need ajad, mis ma võtsingi, et panna oma fookus Jumalale ja tema kandis läbi isegi siis, kui vahepeal tundus, et ma ei jaksa, mul tegelikult ei ole seda jõudu, siis nii kui ma panin oma silmad Jumala peale, siis tema andis selle jõu, et tema lapsi, tema noori teenida. Minu meelest need laagrid on erilised sellepärast, et sinna tulevad inimesed kokku üle Eesti ja neid ühendab Jumal ja see, mida Jumal teeb. Ja minu jaoks on alati nii julgustav näha, kuidas ongi noored, kes on tulnud kokku selleks, et teenida Jumalat, et teenida neid lapsi, neid noori oma andidega ja kui olla õhtuti laagrites, siis on tavaliselt alati ülistus ja tunnistused ja mingi sõnum ja seda on alati olnud nii julgustav näha ja kuulda, kuidas lapsed ja noored ülistavad Jumalat, kuidas nad igatsevad teda ja kuidas tiimiliikmed, kes on ise noored, jagavad oma elust tunnistusi ja need on tihti haavatavad lood, mida nad jagavad, aga see muudab inimeste elusid ja puudutab neid. Ja mis tahangi julgustada, kõik see on huvitatud PLL-ist, PLL-i programmist, kuidas sa saad oma noori saata, lapsi, olla osaks see nädal aega, olla PLL laagris, lugeda Jumala sõna, tunda, mis see piibel on, kes on Jumal ja kui noor ise on valmis, ta tahab teenida, mis iganes valdkond see ole, kas siis muusika, kunst,
Jumala sõna, inimeste jüngerdamine, sport, siis me anname selle võimaluse. Me jüngerdame neid välja, me õpetame neid, me treenime, et nemad saaks olla see järgmine põlvkond, kes treenib neid inimesi.